Tsawra hkungga ai hpung masha ni yawng hpe hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai ni, Lagaza kaw na e online mungga shapoi ai lamang hta shang lawm lu ai majaw mung, nachying wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Rai gaw, anhte dai ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la sa wa na matu, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai ga baw npu gaw, anhte yawng hkra 2023 ning a shaning nnan a matu, anhte n-gun la gawgap sa wa ga. Chyum daw hku na gaw, anhte Yawshu laika daw kaba 3, daw kaji 5 hte 6 hpe la da hku re. Shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu nngai. Bai, Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Hkinjawng ni hpe mung, ga shaka sumpu hpai nna, masha ni a shawng e rap sa wa mu, ngu nna Yawshu tsun da ai hte maren, shanhte mung ga shaka sumpu hpai nna, amyu masha ni a shawng e sa wa ma ai. Ndai gaw, Yawshu hte e shi a amyu masha ni, Israela amyu masha ni, Karai Kasang jaw na rai nga ai Hkanan mungdan de shang wa lu na matu, jahtum, Yawdan hka hpe rap lu na ahkying aten hta, Yehowa Karai Kasang gaw Yawshu hpe matsun ai ga lareng langai mi rai nga ai. Ya ndai Chyum daw hta hkan nna, dai ni anhte gara hku n-gun la sa wa na ta, ngu yang, ndai gaw e anhte hpan masum hku nna mu lu hku re. Nambat langai hpan gaw anhte Yawshu hte hkinjawng ni shi amyu masha ni. Nambat lahkawng gaw ndai Yawdan hka ngu ai hka nu kaba. Nambat masum gaw Karai Kasang jaw na ngu tsun da ai ga sadi mungdan. Ndai hpan masum hpe gara hku Karai Kasang gaw shachyaw ya nga a ta? Kaning re magam bungli hpe galaw shangun nga a ta, ngu ai hpe n-gun la sa wa ga, ngu na saw shaga mayu re. Rai yang gaw, anhte ndai hta e Yawshu hte shi a amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang tsun matsun ai gaw, ndai Hkanan mung ngu ai de du na matu, ndai hka nu ndai hpe rap ra na re. Dai majaw, ndai hka nu hpe garai n rap shi yang, anhte tatut hkawm sa wa na, Karai Kasang e akyu jashawn nna, shi a hpung shingkang shadan shadawng na rai nga ai shinggyim masha anhte, Israela masha ni, Yawshu hte shi a amyu masha ni, galaw ra ai bungli kaba langai mi tsun da hku re. Ndai gaw hpa baw ta ngu yang, mi anhte hti lai maw sai hte maren, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai ga re. Nanhte a hkum shachyoi shapra da na hpe tsun ai. Ndai gaw, hkinjawng ni n lawm ai, amyu masha ni hpe sha tsun ai, n rai. Yawshu shi ma lawm nna, shi a amyu masha ni yawng mahkra hpe tsun ai ga kaba re. Dai shaloi e, ya ndai gaw yu ai shaloi, hkinjawng ni ga shaka sumpu hpai na ni mung, shanhte mung Karai Kasang a man kaw shachyoi shapra ai bungli galaw ra ai. Dai hte maren, amyu masha ni mung shachyoi shapra ai bungli kaba galaw ra ai. Dai hte maren, woi awn nga ai Yawshu mung shachyoi shapra ai bungli kaba hpe galaw ra ai. Dai rai yang she e, shanhte yawng hkra gaw, ndai hka nu kaba Yawdan hka ndai hpe shanhte atsawm sha lai di lu na re. Dai ngut ai hpang, htaw ra ga shaka jaw tawn da ai, ga sadi jaw tawn da ai mungdan de shanhte ni sa du na re. Ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw anhte amyu hpan masum hpe yu ai shaloi, Hkanan mung ngu ai gaw mahtai re ngu na anhte shachyaw la ai hku re, mahtai langai mi re. Ndai Yawdan hka ngu ai gaw, ndai gaw, dai ni anhte lai di ra na, mayak manghkang, magam bungli, anhte a shawng kaw katut na rai nga ai lam langai rai nga ai. Ndai hpe lai di kau da lu yang she, htaw ra Hkanan mung ngu ai de shi kabye lu na, dai pyi madu lu ai n rai shi nga, dai kaw du lu na ahkang, tsun ga yang gaw, anhte ndai Chyum jawng ma ni nga yang gaw, anhte ဝင်ခွင့်စာမေးပွဲ, entrance exam hte bung ai. Rai wa, ndai Yawdan hka gaw ndai myu sha ni yawng a matu entrance exam langai mi re ngu na mu mada lu ai re. Dai majaw, ya ndai gaw yu ai shaloi, hkinjawng ni mung shanhte garan ginhka nna galaw na n mai. Shanhte chyoi pra yang rai sai, anhte ndai bungli, ga shaka sumpu hpai na bungli sha lu ai. Dai majaw ndai hpai na sa jang rai sai ngu na myit na n mai. Myu masha ni mung, hkinjawng ni woi awn na re, Yawshu woi awn na re, anhte hkan nang na sha re, ngu na myit yang ma n mai. Dai majaw shanhte hpe shachyoi shapra da mu, ngu nna tsun ai ga hpe gaw madat ra hku rai nga. Dai shaloi n madat jang, ndai entrance ngu na, ndai winghkun san mi poi, ndai Yawdan hka lai di lu na ahkang, shanhte hkalut na re, ndai n awng dang na re. Dai majaw, dai ni anhte KBC a ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai ngu sa wa ai lam langai re. Dai majaw, dai ni ndai Chyum daw hte ndai hkrun lam hpe wa shingran mu ai majaw, dai ni anhte ndai hpe n-gun la na matu saw lajin ai ga re. Dai hta e anhte myu masha ni mung yawng mahkra shanhte dang di dang dep ai made, shanhte kaw na jasan jaseng shachyoi shapra a bungli hpe shanhte dang di daram galaw ra. Dai she wora she ngu n ngu sha, Yehowa man kaw chyoi pra san seng ai hku nna nga ra, sak hkrung ra, galai kau ra. Dai hte maren Yawshu hte ndai hkinjawng ni mung, shanhte hkum hpe Karai Kasang kaw ap nawng ai aten, shachyoi shapra ai aten hpe shanhte la ra. Dai hpawt ni ngu na nhtoi du ai shaloi da, hkinjawng ni gaw ndai ga shaka sumpu hpe hpai nna, Yawdan hka kaw shanhte a lagaw lahpan kabye dat ai hte da, ndai hka gaw da, lui yu wa ai maga de kalang ta ndai bum zawn rai na hka pat mat ai. Ndai hka nam maga de na gaw yawng hkra hkyet yu mat wa na. Dai shaloi Israela masha ni yawng gaw ga nhpu hku lam hkawm lai wa na, nga rai nga. Dai majaw ndai bungli hpe galaw lu na matu, ndai hka dai hku byin lu na matu gaw, hkinjawng agyi ni grai kaba bungli hpe galaw ra, shawng kaw tsap na galaw ra. Dai majaw hpawt ni nhtoi htoi ai shaloi, ndai kaw du ai shaloi, hkinjawng agyi ni ga shaka sumpu hpai nna, kabye dat ai shaloi hka ndai lahkawng brang n byin jang, marai langai ngai gaw Karai Kasang ra ai hku n nga taw nga, shachyoi shapra da mu ngu ai hpe n madat taw nga ai lam nga na re. Dai majaw, hkinjawng ni gade shachyoi shapra da timung, hkan nang hkan sa na anhte shawa ni, Israela amyu ni kaw madat mara lam n nga taw nga jang, ndai hka ndai ga byin na lam htung n nga. Hkan nang hkan sa ai mung shawa ni gade shachyoi shapra, anhte hpung masha ni gade chyoi pra san seng ai hku nga timung, woi awn ai ningbaw ningla tai na ni, shachyoi shapra jasan jaseng ai lam ndai ningdaw kaw n nga jang, dai hka dai ga n byin wa, lam n tai wa, ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw ndai Yawshu hte hkinjawng ni hte amyu masha ni ndai lahkawng ngu na kaw e, shi sharawng awng ai lam nga taw nga ai majaw, ndai hka gaw lam tai mat wa ai lam mu lu ai. Lama na maga ga kaw shi ra sharawng ai lam n nga taw yang, shanhte sharawng ai byin shangun mayu ai lam tai wa na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni hpawt ni du ai shaloi, ndai amyu masha ni ndai hka hpe rap sa na re shaloi, hkinjawng ni kaja wa Yawshu matsun ai, Yehowa Karai Kasang tsun ai hte maren, ga shaka sumpu hpai rai na, ndai hka hpe shanhte a lagaw lahpan kabye dat ai shaloi, kaja wa hka dai gaw Yehowa matsun ai hte maren, lahkawng brang rai na, lam tai nga sai hku re. Dai majaw, hkinjawng agyi ni, ndai hka ka-ang kaw tsap, ndai ga shaka sumpu hpai na tsap nga ra. Taw, shanhte lai kaw ta na, hkawm kaw ta n re, myu masha ni yawng mahkra tawm du hkra, shanhte dai kaw tsap nga ra ai, nga na tsun ai i. Dai majaw, dai ni anhte ndai hpe mu ai shaloi, woi awn ai ningbaw ningla ni a Karai Kasang a man kaw tsap ra ai lam, lit gun ai shaloi na, shanhte na myit masin hkungga nawng jaw ra lam, shanhte na shajin ra lam, shanhte shang tsap ra lam, grai kaba nga. Dai hta anhte myu sha ni mung gade mi law yang law u ga, Karai Kasang sharawng awng ai lam n nga jang, ndai hka n lu lai ai. Dai majaw, ndai daram law ai Israela amyu masha ni mung, ndai hka kaw lu lai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam nga ai, ngu ai aten wa mu ai. Dai majaw, shanhte ni rau sha aw hkran de du lu sai hku re. Dai shaloi ndai Hkanan mung gaw shanhte a matu, ndai kaw hkrawn hkra rai na la nga n rai nga ai, ya she gasat hpang na rai nga. Dai majaw ndai gaw mahtai re ngu na dai ni mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte Myen mungdan i ndai kata kaw anhte rau sha sak hkrung nga shaloi, Karai Kasang a man gaw anhte myu hte mungdan gaw gap ai shaloi, anhte gaw gap na myu hte mungdan gaw anhte na mahtai re. Rai nme, ndai mahtai ngu ai shara kaw n du she, ya ndai gaw gap ai 10 ning masing aten lapran kaw, Yawdan hka lai di na aten rai nga ai, ngu na mu mada lu ai. Ndai shaloi, dai ni anhte hpe woi awn ai ningbaw ningla ni nga ai. Hkan nang hkan sa na anhte hpung shawa ni, mung shawa ni nga ai. Dai majaw ndai kaw anhte gara hku tsap ra na, hpawt ni ngu ai ningdaw re. Dai majaw ndai hpawt ni ngu na ningdaw kaw du ai shaloi, ndai anhte gaw gap na mahtai mungdan kaw du ra. Dai kaw n du jang gaw, anhte naw shakut ra lam nga, Karai Kasang sharawng awng ai lam, rap ra lam n nga taw nga, ningbaw ningla ni kaw ra kun, hkan nang hkan sa na anhte hpung shawa ni kaw ra nga kun? Ndai ma anhte mu lu ai. Dai hpe e anhte dai ni dinghku de mung anhte dai hku sha mu mada lu ai hku rai nga. Woi awn nga ai kanu kawa kaji kawoi ni, nawku hpung kaw mung woi awn ai hpung a kanu kawa ni, hpung woi ni, hpung up ni, hkan nang hkan sa hpung masha ni, dum nta masha ni, dai ni anhte gara hku rai nga ai. Ndai hpe anhte bai shingdaw la ga. Dai ngut ai hpang, Mawshe gaw ndai Israela amyu masha ni hpe nhtoi 40 ya sha hkawm ra na lam hpe, hpa majaw 40 ning shana kau ai, ngu ai hpe mung anhte mu mada lu ai. Shaloi, Karai Kasang gaw ndai amyu masha ni hpe 40 ning shadu ra lam shanhte kaw maka ka nga ai. Shanhte kaw ndai Hkanan mungdan du wa lu na maka lu la hkra, shanhte hpe naw kashin kau ra lam nga ai majaw, lawan n du lu ai, rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni, dai ni anhte mungdan ni, anhte dum nta ni, shaning kadun kaw, ga shadawn anhte buga hpung ni, 25 ning hpring, 50 ning hpring, 75 ning hpring, re ahkying aten kaw lu la mai ai chyeju ni, hpa majaw dai ram na hkra rai timung, n rawt jat wa hkraw ai. Dai ni anhte mungdan, dai ni anhte rawt malan nga lam ni, hpa majaw dai ram na timung, anhte sharawng ai, anhte myit mada ai shara kaw n du hkraw ai. Anhte kaw kashin kau ra lam ni nga ai. Dai gaw anhte chyum labau hte anhte shingdaw yu na n-gun la lam re. Dai majaw, Israela amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang gaw, naw kashin la ra ai shanhte a akyang lailen, nga sat nga sa, myit masa, Karai Kasang hpe matut mahkai lam, ningbaw ningla ni hte nga ai shaloi na aput apai galaw lam, myit n dik ai lam, nhtan shai wa lam, Karai Kasang hpe sha maju n jung ai, hpara shachye naw ai myit ni naw rawng wa lam, lam jahkring hkring dam wa lam, ngut nna, Yerihko de ndai kyin yu dat ai shaloi ma, marai 12 kaw na marai 10 hte gaw Karai Kasang hpe n gwi kam ai, marai lahkawng sha Karai Kasang hpe gwi kam ai. Ning re manghkang ni, ning re shanhte kaw naw sharai la ra lam ni, grai kaba ai bungli ni nga ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw nhtoi hku n re sha, shaning hku shanhte hpe gram lajang ai lam nga ai re, na mat ai ngu hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte lawan rawt kaba wa na ahkying aten du sai. Ndai gaw anhte kaw kashin kau ra lam, Israela ni a labau hpe yu na anhte lawan n-gun la, lawan anhte hkum anhte dinghkrai, hpung masha langai hkrai, dinggaw langai hkrai, buga hpung langai hkrai, ginwang langai hkrai, anhte mungdaw langai hkrai, rai na e, anhte buga kaw na anhte e nawku hpung, ginwang ginjaw, mungdan, rai na anhte ni kaw kap sa wa shaloi gaw, sharai shading, kashin kau na Karai Kasang hpe maju jung let, n shut n shai gwi gwi kam ai Yawshu yan Hkaleb zawn, hpa mi rai tim Karai Kasang hte rau gasat yang dang na re ngu ai myit masin, anhte kaw bang da rai na, anhte sa yang gaw, dai ni Karai Kasang jaw na Hkanan mung ngu ai anhte a, dai ni na anhte prat na mahtai, dai ni anhte gaw gap ai mungdan ngu na mahtai kaba, dai gaw anhte du na re. Dai n rai yang gaw, anhte naw na na re. Dai hku n sa yang, anhte Israela ni 40 ning na ai zawn, anhte mung ram ram ai na mat wa na, lam ni mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra hkungga ai Hkristu hta hpunau ni, hpung shawa ni yawng hpe dai ni ndai online mungga hpe yu n-gun jaw la nga ai, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nga ai hpung masha ni yawng hpe, ndai nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai mungga ga baw hte, Yawshu hte Israela amyu masha ni, Mawshe hte Israela amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang Hkanan hkrun lam ngu ai shaning nnan hkrun lam de woi sa shaloi, gara hku jai lang ai, gara hku sharin shaga ai, kaning re shaloi hpa baw mahtai jaw ai, jahtum e shanhte kaning re ai mahtai lu la ai, ngu ai ndai hpe e anhte hpung sha ni rau sha ndai ga baw hte n-gun la rai na, 2023 ning kaw na anhte a KBC ga baw, 10 ning masing Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lam hta, ndai mungga, ndai chyum daw hpe anhte n-gun la rai na, anhte a asak hkrung lam hpe matut gaw gap sa wa ga, ngu na ndai hte mi hte n-gun atsam jaw dat ai hku re, yawng hpe chyeju kaba sai.